forzada el amor me salvará. El amor nos salvará. Puedes girar, puedes caer, nuestro amor está en bien. Sobrevivir, sobrevivir, el amor nos salvará. Puedes girar, puedes caer, nuestro amor está en bien. El aire llegará, no importa las heridas por sanar. El amor nos salvará. El amor nos salvará. El amor nos salvará. Colombia, ven y ponte la camisa. Estamos pedaleando con las víctimas. Hermano, ven y ponte la camisa. Colombia, te invito a participar, a construir el camino hacia la paz. Es tiempo de reconciliar y el flagelo de la guerra termina. Ven amigo, pedalea por la paz. Súbete a la bicicleta, hazlo ya. Dile no a la guerra y no sea la paz. Dame esa mano, vamos a dialogar. Tú pedalea por la paz, yo pedaleo. Años de violencia, de muerte, desplazados por ahí. Es hora de poner punto final. Quiero tener un mejor país, que vuelva al campesino a los campos.
Bueno, para mí es un honor estar en esta noche aquí. Primero porque quiero mucho a César, llevamos muchos años ahí, sí, como dices tú, pedaleando y montándonos en esta bicicleta que a veces parece como que a nadie le importa. Es increíble que en todos estos eventos que hacemos, que he tenido la dicha de acompañar a César muchos años atrás, la gente habla de estos temas como algo muy lejano, como algo que no es de ellos. Como que las víctimas es una cosa que pasa como por allá. Y es doloroso pertenecer a una Colombia dividida, polarizada, una Colombia que lo bueno es malo y lo malo es bueno. Y bueno, hay una cantidad de cosas que a mí me duelen cuando hacemos este tipo de eventos. Por lo general, uno tiene que estar diciendo ¡shh! ¡Cállense! ¡Shh! ¡Cuidado! ¡Shh! Porque no hay mucho respeto por estos temas. Y me duele como colombiana. Me duele porque entiendo que la música no es un relleno. Y yo sé que mucha gente, con el perdón, César tuyo, ve los proyectos de César como alguien bobo. Dice, ay, ese mamerto ahí. Y de verdad, a mí me parece que tiene más cojones que un montón de gente que yo conozco. Y nada, yo estoy aquí porque Dios me dio la dicha de cantar y también me dio la fortuna de nacer en Córdoba. Y allá en Córdoba sabemos lo que es todo. ¡Anda! Hay un caritero por ahí, dígalo. Son más bulleros, pero también creo que anteriormente en mi región, yo soy de Lorica, se hablaba de David Sánchez Juliao, Manuel Zapata Olivella, y donde quiera que yo iba, la gente me decía, ¡ay, eres de la tierra del Flecha! Y después me empezaron a decir que si eres de la tierra de Mancuso. Y era una cosa terrible. Como las cosas tan maravillosas que trascendieron y que le dieron importancia a este país fueron desplazadas por lo que da rating. Pero yo les juro que el Flecha ha dado rating. Yo se lo juro. Y se lo juro que ha hecho más. Y para mí es un honor estar aquí, soñando con que no den el instrumento empolvado que tienen en la casa, sino que compren uno y se lo den a una persona que yo sé lo que hace la música, porque soy un músico y porque sé que eso no sirve solamente para mí. Y necesitamos otro tipo de instrumentos, ya promocionó todo lo que se necesitaba. También yo recomiendo trompetas, trombones, bombardinos, clarinetes, es decir, todos los instrumentos de una banda pedalera, que es lo que ilusiona a mucha gente de mi tierra. Entonces, para mí nada, para no hablar más nada, qué chévere estar aquí. Y de verdad, César, tú sabes que te quiero mucho, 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 y que siempre acumulo millas contigo, unas César millas que podemos redimir en cualquier momento. Bueno, pues vamos a tocar una canción significativa. En el 2002 creé un proyecto que llamé el Batallón Artístico de Reacción Inmediata, un grupo de músicos que reaccionaba a hechos de violencia en las ciudades inmediatamente. Una de las integrantes del Batallón Artístico en ese entonces ya era Adriana Lucía, y este era nuestro himno que se llama El Tigre y el Lobo. Mi canción es
de las madres sin sus hijos. De sus hijos ya no hablarán. Se los llevo el río. Toda bala es perdida y toda víctima se hermana. Toda la despedida y toda víctima es nuestra hermana. Tanta guerra y mentira. Thank you.